Салам алайкум. Ва алайкум салам. Мун гӀемераб заманалда Расул ХӀамзатовасда нарчура цадахъ вукӀарав чи вугесана, 100 сон тӀубала нилъер аваразулги дуниялалъулги шагӀир Расул ХӀамзатовас. Бокьилан цо кӀиго рагӀи дуца абуни. Расул ХӀамзатовасулгун дир творческияб союзги, нижерго личный гьудуллъи букӀана, МухӀаммад, гӀемерал соназда гъогун дун вукӀана абе, цо дагьаб мухӀин точно гьечӀо, щайгурелъул дун гъосулгун лъай-хъвай ккана, дун гъосдаса 50 соналъ гӀумруялъ гьитӀинав чи вукӀана, гъосулгун лъай-хъвай ккана дун университеталъ щуабилеб курс лъугӀун хадув, магӀарул газетал хӀалтӀизе лъугьараб заманалда, дица тӀоцебе журналистикаялде вачӀараб мехалъ хъвараб цо кӀудияб литературно-критический макъала букӀана, доб заманалда магӀарулазул адабияталъул, литературалъул бугеб хӀалалъул анализ гьабураб. Гьеб макъалаялда цӀар букӀана «Гьанже кьолараб чур кьоларо кочӀохъ» абун. Гьеб макъалаялъулъ дица дол 90-абилел соназда цо экономикияб формацияги хисун цӀияб дуниялалде рачӀараб мехалъ шагӀирзабаз, хӀукуматалъ рехун тарал хъвадарухъабаз, поэтаз, миллиял рагъа-рачариязул церехъаби, банкирал, чиновникал, депутатал, гьел чагӀи обслуживать гьарун, цӀакъ реццалъе мустахӀикъал гурел, криминальный прошлое бугел, хӀатта туснахъалъулцин рукӀине рекъарал чагӀи реццун, гъоздаса миллиял бахӀарзал гьарун, асарал хъвазе байбихьараб мехалда, гьеб мехалъ хъван букӀана дица гьеб Расулил кочӀол мухъги эпиграфалъе лъун, «Гьанже кьолараб чур кьоларо кочӀохъелъул тӀикъвагӀилин, гьебги гӀемерин» абураб гъоб мухъги лъун, макъала кӀудияб. Расулихъе гьеб щун бугин, мунагьал чурав ПатахӀовас абуна, Расул цӀакъ рази вукӀанайилан, гьев щив чи гьев, дида цевехун рагӀарав чи вукӀинчӀин, лъикӀаб макъала хъван бугин абунила гъос абун, союзалда вачӀана дун, авар адабияталъул секция батана гъоба, секция лъугӀаралдаса хадув гъос чӀезавуна, лъай-хъвай ккана. Гъос гьадинаб цо комплимент гӀадаб жо гьабуна, гьанирила нилъеца тӀахьал рахъулел ругила, бахъараб тӀехь щиб, бахъичӀеб тӀехь щиб лъалеб гьечӀила, дова лъебелазул рохьоса вачӀарав цо гӀолохъанчияс макъала хъвай литературный гӀумруялъул событие лъугьун бугила. Хъвадарухъабазул дуда ццин бахъун батанила, дуца критиковать гьарурал, гьебги лъикӀ бугила абун. Хадуб дица гъосул творчествоялъул бицун, ракӀалдаса жиндир кучӀдул цӀализе байбихьараб мехалъ цӀакъ гӀажаиблъи гьабуна гъос. Дун сардилъ вахъун кучӀдул хъвалев вукӀунаанила, мех-мехалъ дица хӀисаб гьабулаанила, хъвалелин дица ал ру, лъица ал цӀалелел, магӀарул мацӀги гьанже рагӀдукье унеб бугин, хӀукуматги бихханин, переводалги, гӀурусалги гьабулеб переводческий школаги бихханин, гӀадамалги рухӀияб рахъалдасагун, адабияталдаса даран-базаралде руссун ругин, щибизе алин рукӀанила, жакъа мун вачӀун дуца ракӀалдаса гьел асарал цӀализе байбихьарав дида бичӀчӀанила дун сардилъ кучӀдул хъвазе гӀадада вахъулев гьечӀевлъи абун. Гьадинаб разилъи загьир гьабуна гъос. Цинги цо сагӀаталъ гӀодовги чӀун ратӀалъулеб мехалъ гъос абуна, шамат къоялъила дова дир дове ваккейила рокъове абун. Дида лъаларо гъосул рукъ киб бугеб. Киб бугеб дур рукъин абуна. Я, гьудулила, кинабго шагьаралда лъалеб, дуда щай лъаларел Чернышевскиясул къотӀноб бугеб дир рукъ. Дица абуна, дида гьеб музейин ккун букӀана, дида рагӀун букӀана доб музей бугин абун, музей букӀине балеб бакӀ бугин абун. Гьеле гьеб музеялда вугилаха дун абун гъовги велъана. И гъоб къоялъ ана дун с большим нетерпением, валагьун чӀун вукӀинарищха гӀолохъанав чи Расул ХӀамзатовас рокъове ахӀи. Рокъове ана, ПатӀиматги ятана, гъовги ватана, Аминат абун цо лъикӀай гӀадан йукӀана дузул рокъове, дузул гӀагарай йукӀана ккола дузул рукъалъул тӀалаб гьабулей гъойги, СалихӀатги. Гьанже ас бакӀ байбихьана ПатӀиматие дун веццизе. Гьадинавила цӀакъ лъай бугев, дида кӀочон таравцин кучӀдул лъалев вас вугила литература бичӀчӀулев, лъаратӀаса гӀолохъанчийила ав, магӀарул газеталда хӀалтӀулев абун. Цо нижее квана-гьекъолеб жоялъе санагӀалъи гьабизабуна гъос, кьур-кьудилаго бахъана гъозухъа цо дагьаб коньякги. Дица от неопытности, гӀолохъанлъиялъ дица гьекъолеб бугечӀоха дица. Дица гьекъоларин абураб мехалда, гъол араб мехалда цо упрёкги гьабуна, я, гьудулила, дуе гьекъоларин абун цӀодорал жаницин щай рукӀарайилан вуцӀцӀун чӀечӀо. Гьабги ккана. Цо сагӀаталъ, 2 сагӀат заман кӀалъабацай ккана гъос, тӀехьги кьуна дие гъос. ТӀехьалда автографги хъвана. Дир рекӀел календар босе кодобе, кидаго жакъа къо буго дие байрам, гьаб октябралда мун щвараб сагӀат дие гьеб саназул багьаяб буго абураб гьаб автографги лъуна, тӀад гъулбасги гьабун виччана. Гьелдаса нахъе Расул ХӀамзатовгун дун лъугьана лъикӀал гьудулзаби. Гъос гьабсагӀат гьаниб мобильный бухьен букӀинчӀо, хӀакъикъаталда кьурун бачӀунан доб дир, нижер общий корреспондентазул телефон букӀана анкьу-микьуясе гӀахьалаб, короче, цоцахъе кварал рачӀарай. Ас аб щиб лъалеб, ас битӀахъе Камалов ГӀалихъе вертушкалъ кьурун бисал ахӀичӀо телефонал абун. ГӀали вукӀунан вагъулев, дур телефон кьела гъосухъе, гьаниве ахӀдезавичӀо абун. Гьанже цо цӀияб кечӀ хъвараб мехалда, обязательно чарайчӀо ахӀун бачӀун, нолъ цо лъикӀаб образ бачӀанила, лъикӀаб асар хъванила абун гъосухъе кучӀдул цӀализе хьвадулан. Цо нухалъ ас ахӀулеб буго, валлагьила, цӀакъ лъикӀаб кечӀ бачӀанила, МухӀаммадила, нолъила абун. ЦӀалин абуна, цӀализе байбихьана ас. Рокъоб къеда сагӀат, саназул касир, рикӀкӀунел минутал монетал гӀадин. Я, гьадул Расул, гьеб хъван букӀана дуца. Кив хъван букӀарайила? ГӀумруялъул гьуккуялда ункъоябилел соназдагун дуда лъалареб жо рицун дир кечӀ хъвезавулеб батизегун. Я, гьадул хъван бу, гьаниве вачӀайила. Ун рекъовегун бихьизабуна. ЦӀакъ вохизе вохана гъолдаса, короче, гъоб такрарлъулев вукӀун вугила абун. Хадув гъос дун творческий помощниклъун восана. Творческий помощниклъун восун цо полтора-два года гӀан заманалъ хӀалтӀана дун. Хадув гьалав нилъер гьудул Насруллаев МухӀаммад вачӀана, ва ал оргсекретарем был, бюро пропаганды, кажется, параллельно. Насруллаевасухъе Расулги кьун дун магӀарухъе ана. Дун «МагӀарул» газеталъул редакторлъун ана, районный газеталъул редакторлъун. А бухьен хвезегӀан гъосулгун дир тӀечӀо, кучӀдулги цӀалулан, цӀакъ гӀемерал рекӀелгъеялги рукӀана, сардалги рукӀана, гӀадамалги, дандчӀваялги. Гьадинал интересал лъугьа-бахъиналги рукӀана. Гьезул хӀакъалъулъ дица хадуб бачӀана васият, 2003-абилеб соналъул ноябралда гъов хвана, саламатал моцӀал мех аралдаса бачӀана къватӀиб васият. Дихъе кӀалъан рачӀана ХӀажи ХӀамзатовас РГВК каналалда ГъалбацӀасул передачаялъ цӀалулеб бугила, гьениб хъван бугила, Бесул ГӀалиевасухъгун Абуриков ГӀабдурахӀманида гьареян гъол хъвай-хъвагӀаязда тӀад хӀалтӀеян абун. Хадув гъозухъа гъол, хъизаналъухъа гъол рукописал щоларого бана гӀемераб мех. Диеги рекъечӀеблъун бихьана гъове гъол кьеян хьвади, гъозда абуна нужеца, нужедаго гьоркьоб гьеб суал роцӀцӀараб мехалда, дие гъол рукописал хас гьарун хӀажат гьечӀин, скриншотал, копиялги рахун нахъе кьелин абун. Гъол рукописал заманаялъ щвечӀо, цо дагьаб биххерхъизе биххерхъана гъоб суал. Ахирги щвана дихъе гъозул. Аслияб къагӀидаялъ гъос гъоб завещаниялда, васияталда хъварал жал щвана дихъе, гъол гӀемер рахъичӀого хутӀарал жалги гъосул рукӀинчӀо битӀараб бицани, Расул ХӀамзатов вукӀинчӀо гьединав поэтлъун рахъичӀого нахъе тӀахьал хутӀулев. Щайгурелъул гъос абу-абураб жо хадур рекӀун, издателалги, хӀукуматги ресги букӀуна гъосул гъоб бахъизе. Гъос дие завещаниялда гьабал хъварал жазул гӀилла букӀана гьабал дица гьабсагӀат бачараб мисалалда гӀадин такрарлъиял, мухӀканал гурел бакӀал, цойги асаразда мухъал, гьединал бакӀал дида гъосул творчество лъалеб букӀун, гьел ритӀизаризе, гъол кучӀдузул, гӀурусалъ абуни история рождения произведения абураб жо букӀуна, гъоб бижараб къагӀидаялъул баян кьезе, текстологический, критический анализ гьабизе. Гьеб масъалаялъун гьабураб жо букӀана, гьеб кинабго гьес васияталда хъварал асарал дица дандеги гьарун, гьабсагӀатал вёрсткаги лъугӀун буго, хӀадурлеб буго, бахъулеб, къватӀибе бачӀизе буго гӀагараб заманалда цӀияб тӀехь, гӀурусалъ буго «Недописанные строки Расула Гамзатова», завещаниялъул сверун. Гьенир завещаниялда ругелщинал магӀарул мацӀалда хъварал асаразул подстрочный перевод гьабун буго дица, рагӀи-рагӀи ккун, хутӀараб дуниялалъул профессионалиял поэтаз художественный, поэтический перевод гьабизе. Гьеб рахъалъ цӀакъ къиматаб тӀехь букӀина гьеб, ахирал соназул асарал гъосул ругел. Гьединго нижер гьоркьорлъаби, эпоха, гӀадамал, лъугьа-бахъинал, Расул ХӀамзатов как личность, натура, гьесул заманги, гӀамалги, вукӀа-вахъинги, масштаб личностиги кинабго жо рагьараб, дирго рекӀеца хӀалхьи толарого дица цо нухалъ цикл, творческий проект гьабун букӀараб «Письма Расулу Гамзатову» абураб, «27 писем Расулу Гамзатову» абураб цоги разделги буго бажаниб. Дир Расулихъе хъварал кагътал, Расулица васияталда тарал асарал, гъозул подстрочный перевод, текстологический, литературный анализ, кинабго жо данде бачараб, «Недописанные строки» абураб тӀехь бачӀизе буго гӀагараб заманалда, Аллагьас хъван батани, презентацияги гьабила, нужехъеги гьеб щвела, къимат цӀалдолез кьела. 100 сон тӀубаялде щибан абилеб? Ну, Расул ХӀамзатов вуха, без всякого преувеличения, Дагъистаналъул тарихалда, Дагъистан дуниялалда рагӀизабурав, Дагъистаналъул цӀар тасдикъ гьабурав, Дагъистан кӀодо гьабурав, жиндаса нилъ чӀухӀизе бегьулев. Гьединав чи Расул ХӀамзатовас, 19-абилеб гӀасруялда имам Шамилица дуниял хӀикмат гьабураб бахӀарчилъиялъгун къеркьеялъ кӀудияб империялда Дагъистаналъулги аваразулги цӀар рагӀизабун букӀун батани, 20-абилеб гӀасруялда гьеб жеги мухӀканго машгьурги тасдикъ гьабуна Расул ХӀамзатовас. Аллагьас гьединал наслаби камун хутӀугеги магӀарул. Баркала, баркала дуеги, сахлъи кьеги.